ngolamba olungcwele lukaYesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ke ndithanda ukuthi xa ndibulisayo abantwana bakhe ndibulisa ibandla likaYesu. Haleluya. Amen. Ndicela abantwana bangangiseli lo. Ndibulisa ibandla likaYesu. Ibandla lelikaYesu. Haleluya. Ndibulisa otata. Ndibulisa omama. Ndibulisa abantu abatsha. Haleluya. Ndibulisa umoya. Haleluya. Ukuthi ungaqali ngani. Ndiyabulisa umoya ingcwele. Umnikazi webandla bathandekayo. Sishiywe nakumoya ingcwele. Haleluya. Amen. Ndingumama uDokolo bathandekayo, ndihlala eMfuleni. Kwa-9568 eShangani Street. Angasezintsha. Angasesikolweni kubenabo. Amen bathandekayo. Haleluya. Ikhaya lami ke lise-Mount Frere. Ndilivashakazi. Kaloku sisazi sonke ngesiXhosa. Ako daw so interpreta natin to ano ndibuze qala ndingathi kongasemva. Haleluya. Amen. Ikhaya liseMount Frere. Kwabhaca lokhu bamfletcher. Abantu bathi baseMount Frere neMount Fletcher bathi indawo eyi-1. IseMount Frere. Kulamacala aseBoxstad naseMzantsi. Haleluya. Nditshatele kwaDokolo eMount Fletcher. Haleluya. BaseMount Frere nditshatele eMount Fletcher. kwaDokolo emakhosini. Haleluya. Bangcwele ndingumntana kaThixo. Nam ndacholwa nguYesu apha eKapa. Ndihamba ukuzithandela. Haleluya. Ubungqina ke bangcwele ndithanda ukubuveza uba ndivelaphi. Ndimamkele njani uYesu. Haleluya. Amen. Kuba kukho ingxaki yokuba athi umntu ndamkele uYesu. Xa usombuza ke ngokuba umamkele njani uYesu, athi ndafika enkonzweni ecaweni ndabhalisa igama encwadini zecawa. Ndibuze kokuba umamkele njani uYesu. Saphinde ndibuze umbuzo. Athi ndimamkele ngolo hlobo. Athi omnye ayibababeka isitulo. Kwathiwa mandihlale kuso. Kwathiwa sesakho esi situlo. Yabe iphelele indaba apha. Kanti uYesu uyamkela. Uvuma ngomlomo okokuba uYesu uyinkosi. Ukhole ngenhliziyo okokuba uThixo wamvusa kwabaphileyo. KwabaseRoma chapter 10 verse 5. Indlela entsha yokubulungisa yomntu wonke. Bangcwele. Haleluya. Ndamamkela ke uYesu ngo-98. Isizathu sokuba ndimamkele uYesu zange nje ndivele nje ndisuke ndamkele uYesu. Ndithi noba ndiyathi ndithi uba ndandingamzalanga laa mntana uzikhona mhlawumbi ke ngengakhange ndide ndimamkele uYesu. Ndiseyintombazana ke bangcwele ndisahamba ebumnyameni ndisenza iinto zam. Ndakhulelwa ndafumana umntana. Umntana wamoshwa ngoogqirha. Wamoshakala umthambo wase-right wamoshakala e-right. Kubazekile kade intombi endala izaba no-28 uyazi yampela. Kuthathe ixesha uba aphakame isiphakamela 7 years. Ndamamkela kuYesu waba ngumntana ka-97 ndamkela uYesu ngo-98. Emakhasa. Umfundisi uTshakaza kuba semdala ngoku. Haleluya. Ngabe ke ndiyamamkela uYesu ngolo hlobo. Amen bathandekayo. Ndaqhubekeka endleleni. Ndamthanda uYesu. Haleluya. Ndahamba ndabona ukuthi ingathi lo mntana kwenzeke intando kaThixo makwenzeke ngolo hlobo khona ukuze ndizozuzeka. Haleluya. Ndizomazi uThixo ongidalileyo. Haleluya. Ndafumanisa ukuba uYesu unothando olungumangaliso, olumangalisayo kakhulu. uYesu undithande kangokuba bangcwele. Zinintsi iindawo andihlangule kuzo. Zinintsi iindawo uYesu andikhuphe kuzo ngokuba ndafa.
ndangabikho. Haleluya. Ndimthanda kakhulu uYesu ngendlela emangalisayo. Andidlali ngoYesu. Andidlali ngoYesu. Futhi ndike ndive kabuhlungu xa ndibona umuntu odlalayo athi uYesu. Umuntu uyadlala. Eli xesha esiphila kulo ngoku ayilo-xesha lokuba umuntu adlale onoYesu. Lixesha lokuba njengoba ndinoYesu, njengoba unoYesu, ebengathi simfuna nzulu, nzulu, singena kuye simfune, side simfunisise, simfumane. Haleluya. Ndakhosa okokuba uYesu lona ufuna umuntu, akafuni bantu. Uzifunela umuntu, akafuni bantu. Anakuyandiba xa uYesu akafuni bantu, uThixo ufuna umuntu. Kuba uYesu uhlala ngaphakathi emntwini. Laa nto sithi ndimemnyango uncedi esityhileyo, ndiyanqonqoza. Othe walivula usango lentliziyo yakhe, mna nobawo siyeza thina sihlale naye, sidle naye. Which means uThixo ufuna i-relationship, ubuhlobo yena nomntu wakhe. Ifana nabantu, ndiye ndakwazi ukuba le nto kuthiwa libandla, loo nto uba usisihlobo sikaThixo, ufana nabantu abatshatileyo. Umtshato, xa nitshatile, ngumfuziselo webandla. Umtshato ifana ke naxa wamkele uYesu, nditshata noYesu. Haleluya. Amen bathandekayo. Ndiyinkosikazi kaYesu, ndiyindlu kaYesu, ndiyintsimi kaYesu. Haleluya. Zonke indawo endizithethayo zikhona ezwini kaThixo. KwabaseKorinte bokuqala chapter 6. Haleluya. Apho Pawulosi ekhalimela ibandla okanye efundisa ibandla laseKorinte esithi abanye badinga ndingokaPawulosi, abanye badinga kaApolo. Haleluya. Amen. Uthi mna ndiyatyala, uApolo uyankcenkceshela, okhulisayo nguThixo. Haleluya. Amen. Kweli xesha esiphila kufuneka umuntu azazi okokuba njengoba ndamkele uYesu, ndisisihlobo sikaYesu, ndingumntana kaYesu, ndiyintsimi kaYesu, ndiyindlu kaYesu, lo mzimba yitempile kaYesu. Haleluya. Funeke ndiziphathe kakuhle, funeke ndenze kakuhle phambi kwabantu, kuba uThixo thina siyincwadi efundwayo engabhalwanga ngainki. Haleluya. Amen. Ndithetha ukuthi ke banceda nto bakuthe ndithetha ngohlobo nakhofu. Haleluya. Kuthiwa mandizobulisa ke bathandekayo. Ndiyamthanda kakhulu uYesu bangcwele, ndikhona phakathi kwendlela yanamhlanje. Ndiva nje kuluvuyo, sendeva nje kumandla, kuluvuyo nje. Haleluya. Ndiqala ngokufika phakathi kwenu. Utata uNdlendle eBangcwele andimazi, ndiyaqala ukumbona. Haleluya. Abantu akhona ndiyamazi, ayandimazi, ndiyaqala ukubona phakathi nawe uyaqala ukubona. Haleluya. Into abangaba ndimazi noba ndingakamboni, ndingumntu othanda ukumamela ukungqina kwabantwana bakaThixo. Ndiye nakooYouTube, ndifuna ukuva abantu bathini ngoYesu. Uqala ukumamela uYouTube nokungqina abantu bakaThixo, ndaqonda uba make ndive abantwana bakaThixo okokuba bamthatha kanjani uYesu, bathini ngoYesu, especially phetsheya kwezilwandle nezinye iintlanga. Ndifuna ukuva uba kooma-India, Palestina, kwezi ndawo Afrika bathini ngoYesu, bamkhonza kanjani uYesu. Haleluya. Khona indawo nayibukela eChina, abantu bamkhonza uYesu emqolombeni. Haleluya. Amen. Abakwazi ukumkhonza ngale ndlela, abanayi-freedom yokumkhonza uthi ngenja phela si-free ngayo apha eMzantsi Afrika. Ibe naseAfrika ayikho i-freedom engaka eMzantsi Afrika yokuba abantu bamkhonza ngolu hlobo uYesu. Kunzima.
kuthi abantu besakhoza ukungena abantu bazobagqibula nje bagqibule kwami. Haleluya. Iyenzeka ngoku. India imama abantu bamkhonzela iqolombeni bayabanjwa bavalelwe bakatshwe. So bagada abantu xa belelenge 5 o'clock abambhuti wasekuseni 5 eto klasilele kuko abantu abanqokuthini and ba serious bayalila abantu xa bakukho umuntu abanikeza iBhayibhile babeyincamisa iBhayibhile belilinyembezi beyincamisa bevuya betyhila bengabamba amathini ingathi kukho into abayifumana kanye bawina iloto. Ziyabuhlungu inhliziyo yami yini Thixo apha eMzantsi Afrika indlela esidlala ngayo. UThixo usinikile amathuba indlela esidlala ngayo indlela esiphithizela ngayo ngulowo nalowo ufuna ukuziveza uba nam ndinoyesu nam ufuna uba yeyi yi-competition. Haleluya. Bathandeka ndazodibana nalo tata utata uNtanda ndingobungqina bakhe wasotata uNdlela ndikuthanda ubungqina bakhe la ndiqoza ndifuna inamba yakhe ndiyifumana. Eyona nto ebanga ndimfune lo tata oko ndasindiswa ndandazange ndabuva ubungqina bomntu ohlawula uThixo sejele. Bethu abantu besiza bezomhlaba agqitha apha phakathi kwabo basike bahlabane bodwa yena begqithile. Kuthi kusenjalo uThixo semkhuphile ejele uThixo amthume kwindawo ethile but kula macala aseRhawutini akanamuntu phakathi kuzawukengathile adibane nomuntu oligeza lo muntu uphiwa ngabantu ukutya akugcina ukutya kwelaa thapha ahlala kulo adibane nalo muntu ahlale naye athi nakukutya mna ndiphekitya igeza yona bangibade ndimfune ke ndincokole naye ndithethe naye ndive more ngaye ngoThixo. Wathi ndatshenta loo ndayisusa loo ndahlala apha. Haleluya. Ndayifumana inamba yakho ayinikeza kuYouTube ndabe ke ndiyathetha naye wandireferela kutata kanti ke indlela uThixo asidibanisa ngayo notata uNdlela. Haleluya. Ndiyaqala ukumbona kwesinqokele efowunini sithethe efowunini ndakuba ngutata othubekileyo ngutata omthandayo nguThixo futhi ngutata owazana noYesu. Haleluya. Ilapha kule ndawo ebangcwele indlela yam endibeke apha yiloo ndlela endihambileyo. Haleluya. Zobeka apha. Amen.